Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Lungdam hang e. Hunte kipan ding i hih manin tu-in a mailamah Topa phatkhawmin Topa pahtawi in a mailam nekin tutna awngte ah, tut theihna munmunah tukimin tunin Jesu khatvei a thakin a pahtawi khawm ding. Tuni Pasian in thupha hong pia, cidamna, thahatna, lungnopna, khamuannate hong pia in, nipi khat khit nipi khat hong dawnsak a, nipi khat khit nipi khat Topa hoihnate a mu dingin tunin a biakinn siangtho tunin nang le kei hong zuansak ahih manin tunin Jesu Khrist hoihna in a thakin mikim tawh a thakin hong tuam ngiat ta hen. I haksatna tuamtuamte, i zingvai i nitak vaite, aw buaina tuamtuamte tuin nusia in tuin i lungsim sungah a thakin tunin Jesu itna ngaihsun ding hi hang. I Topa Jesu Khrist in hong itna thu tunin i lungsim sungah nungtasak ding hi. Nungtasak in amah pahtawi ding hi hang. I thangahna bangbang tawh tunin i Topa tungah khatvei kiko khawmin thu ngen khawmin tua ciangin worship Topa phatnate, i lasinte Topa phatna biakpiaknate kipan ni in tu-in i vekpi in a kuamah khempeuh Jesu sungah tu-in kiapna nei khawm ni. Halleluiah. Oh, praise the Lord. Halleluiah. Topa lungdam ung ei. Nong it nong hehpihnate nisimin kicing den hi Topa. Pau bang lo kote adingin Topa nong itna in Topa, aw nisimin Topa nong nosuahsak den hi. Nangma hoihna in kote nong itna in, nangma thuman thutak in kote hong luah in, nangma nong itna thu in nisimin gun gei-a kisuan singkung bangin nong nosuahsak ngiat hi. Aw haksatna tuamtuam, aw kim le pam leitung khonte hangin zong, aw buaina haksatna om mah ta se leh, tuate nong kizosak loin nangma hoihna in kote nong tuam a, nangma hoihna thu in kote nong zol a, tunin na tate mimal kim khat ciat na biakinn siangtho zuanin nangma hoihnate phawkin nong itna thute lungngai in nangma sungah tuni-in ka hihna khempeuh tawh nangmah hong pahtawi in, nangmah hong phat dingin, aw na biakinn siangtho kong zotna uh tuni-in a thakin Topa na tate nangmah a thakin thupha hong pia ta in. Nangmah kong phat uh hi, kong pahtawi ngiat uh hi. Nangmah kong liansak uh hi. Nangmah Kha Siangtho in a thakin na hong sem in. Nangmah Kha Siangtho in hong luah ngiat in. Nangmah Kha Siangtho in na tate mimal kim tungah na hoihna hong tungsak ngiat in. Jesu kong phat uh hi. Aw ka Pasian uh, nang bang a lian kuamah Pasian dang ka nei kei uh hi. Nangmah a phattak a biaktak, aw hong it ka Pasian, nangmah kong phat uh hi. Nangman nong ompih Topa, ka sak ding uh late, tunin a kigen ding thute, teci panna hanthotnate a kipan nangmah Kha Siangtho nong ompih, nangman hong makaih ngiat in. Tunin Topa nangmah kong phat uh hi. Hih hunte nangman a kipat pan a laizang a tawp dong na Kha Siangtho nong ompih ding uh cin. Aw ka Gumpa ka Topa uh, Nazareth khuami Jesu, nangmah khut sungah ka hun ka vai khempeuh hong kiam ka Topa Jesu aw. Halleluiah, praise the Lord, halleluiah. I vekpi in tu-in Pasian kumpi gam tawh tha la khawm ni hang ei. Halleluiah, praise the Lord. Pasian kumpi gam zong nek le dawn hi lo, silh le lei le lam hi lo, zawnna thu hi lo, zawnna thu hi lo, hauna thu hi lo, Kha Siangtho a diktatna hi zaw. Aw na kumpi gam, halleluiah. Kumpi gam ka lak uah hong tung hen. Messiah na kumpi gam tung hen. Innkuan khempeuh ah, kuan khempeuh, gam sung khempeuh ah, praise the Lord. Aw na gam ka lak uah hong tung hen. Pasian in a hong sam, Pasian in, aw ei gingtute, halleluiah, lemna le lainatna nei dingin tuate nei Pasian, halleluiah, tuate nei Pasian. Lungtaina ahi lei midin a lungdam huai ve, a lungdam huai ve. Aw na kumpi gam, halleluiah, na kumpi gam ka lak uah hong tung hen. Messiah na kumpi gam tung hen. Innkuan khempeuh ah, gam sung khempeuh ah, aw na gam ka lak uah hong tung hen. A sim thu i thei in, zui thei in a saila thiang, a saila thiang. A kikhap zui in i tawm ngei e, sianthona nei in, diktatna nei in, sianthona nei in, diktatna nei in, amah bang i khangto ding uh hi, khangto ding uh hi. Aw, amen. Aw, na kumpi gam ka lak uah hong tung hen. Mitthi ah na kumpi gam tung hen. Innkuan khempeuh ah, gam sung khempeuh ah, aw na gam ka lak uah hong tung hen. Aw na kumpi gam, halleluiah. Aw na kumpi gam ka lak uah hong tung hen. Mitthi ah na kumpi gam tung hen. Innkuan khempeuh ah, innkuan khempeuh ah, gam sung khempeuh ah, aw na gam ka lak uah hong tung hen. Khatvei lai Topa pahtawi dih, aw na kumpi gam. Aw na kumpi gam ka lak uah hong tung hen. Mitthi ah na kumpi gam tung hen. Innkuan khempeuh ah, gam sung khempeuh ah, aw na gam ka lak uah hong tung hen. Aw na gam, aw na gam ka lak uah hong tung hen. Halleluiah, praise the Lord. Tungsian mang na vangliat in lian lawmlawm e. Khatvei i Topa Jesu Khrist pahtawi lai ding. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Na vangliat in lian lawmlawm e, tan bangte pi ding a dang om lo ni leh kha leitung na deih bangin na hei thei. Leitung na deih bangin na hei thei, nang thu lo amau kikin thei lo. Van dawn a aksite, van dawn a aksite na khut sung om hi, tuipite na khut sung om hi. Halleluiah. Na khut sunga om uh hi, vantung a tung, leitung khengakna nei a Topa. Halleluiah. Topa, nang bang liang Pasian a dang om lo. To Jesu, To Jesu, nang bang Topa dang kuamah om kei. Phat dingin kilawm a dang om lo. Pasian Ta Jesu, Ta Jesu ka kumpipa zong na hi, nang bang liang kumpi a dang om lo. Van dawn a aksite, na aksite na khut sung om hi. Tuipite na khut sunga om uh hi. Vantung a tung, leitung khengakna nei Topa, nang bang liang Pasian a dang om lo. Kha Siangtho, nang bang ka lawm hoih kuamah om kei. Nang bang ka lawm hoih kuamah om kei. Kei tang ding Pa kiang hong thumsak zel. Zaitha hong hatsak a kha lima hong sung zel. Nang bang liang lawm hoih a dang om lo. Oh, halleluiah, van dawn a aksite na khut sung om hi. Tuipite na khut sunga om uh hi. Vantung a tung, leitung khengakna nei Topa, nang bang liang Pasian a dang om lo. To Jesu, nang bang, Jesu, nang bang Topa dang kuamah om kei. Phat dingin kilawm a dang om lo. Pasian Ta Jesu ka kumpipa zong na hi, nang bang liang kumpi a dang om lo. Van dawn a, halleluiah. Van dawn a aksite na khut sung om hi. Tuipite na khut sunga om uh hi. Vantung a tung, leitung khengakna nei Topa, Nang bang liang Pasian a dang om lo. Kha Siangtho nang bang ka lawm hoih kuamah om kei. Nang bang ka lawm hoih kuamah om kei. Kei tang ding Pa kiang hong thumsak zen. Zaitha hong hatsak a kha lim ah hong sum zel. Nang bang liang lawm hoih a dang om lo. Aw, amen, halleluiah. Aksite na khut sung om hi. Tuipite na khut sungah om uh hi. Aw, halleluiah. Aw, halleluiah. Aw, praise the Lord. Nang na nei Topa, nang bang liang Pasian a dang om lo. Vandawhna aksite, vandawhna aksite na khut sung om hi. Tuipite na khut sungah om uh hi. Vantungah tu, leitung kengakna nei Topa, nang bang liang Pasian a dang om lo. Khatvei lai vandawhna, dawhna aksite na khut sung om hi. Tuipite na khut sungah om uh hi. Vantungah tu, leitung kengakna nei Topa, nang bang liang Pasian a dang om lo. Nang bang liang, nang bang liang Pasian a dang om lo. Oh, halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Kei nangawn hong it hi cih khatvei i Topa pahtawi lai dih hiang. I Topa pahtawi khawm lai dih hiang. Halleluiah. Pa in a hong itna hong piak Lai Siangtho sungah hong genta. Lai Siangtho sungah thu a ngaih pha pen Jesu in kei hong itna mah hi pen. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Amah mangngilh in ka taisan hangin, amah mangngilh in ka taisan hangin, hong it ngai lai hi ka mangthang hangin. Jesu in hong it a ken ka phawk kik a, amah ang sung ka delh kik vingveng ta. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. A phatna teng tawh a mai ka mute, la khat bek sa thei ding hong kici leh, bang la ka sa zo ciam hi lo a dang. Jesu in kei hong it ken dang lua sang. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu in hong it a, kei zong ka it hi. Kei zong ka it hi. Ka kha hehpih in tan ding hong kum hi. Hong it manin singlamteh tung si a, tua ahih ciang hong it takpi ta. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu in hong it man, Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Halleluiah, praise the Lord. I vekpi in ki-apna nei khawm ni. Oh, halleluiah, Topa nang na hoih hi. Topa nang phat dingin na kilawm hi Topa. Aw, pahtawi dingin Topa nang na kilawm ngiat hi Topa. Aw, Topa vantungah tu-in leitung khengakna nei Topa. Aw, Topa vantung aksite Topa na khut sungah om in, leitung tuipite nangawn zong Topa na khut sungah om in. Aw, thuneihna khempeuh Topa Jesu nangman na nei hi, na nei hi Topa. Ukzawhna, vangliatna, minthanna, pahtawina khempeuh ka Topa Jesu nangman na nei ngiat hi. Aw, tunin Topa nangma hoihna nong tuam hi. Aw, halleluiah. Aw, halleluiah, Topa lungdam ung hi. Nang na hoih hi Topa, nang na lian hi. Nong it nong hehpihnate kicing hi Topa. Aw, halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Praise the Lord. Sang pen kumpi. Amen. Praise the Lord. A bawlsana khempeuh tung ukna neipa. Amen. Halleluiah. Na sumna theihna sang pen a nei. Pen ma phekin nang na hong hi. Oh, halleluiah. A lian pen tung khawm kumpi gam, leitung in a thei lak pan a lamdang pen. Oh, halleluiah, kong pahtawi uh hi Topa. Le namsum le paisang na manpha zaw. Na thupina bang tawh teh thei dia. Oh, halleluiah, Topa. Nong si hi, an sung hong kivui, si ding nungte nunna ngah nangin a kituak, cipling pakpal bang nunniam nong tuak. Kei nong it aw, sang pen pa. Praise the Lord. A lian pen kumpi, sang pen pa. Praise the Lord. Pahtawi khawm diang. Aw, i Topa Jesu tu-in i lungsim takpi tawh khatvei thasanin phat diang. Halleluiah. Na siamna theihna sang pen a nei. Leipian ma phekin nang na om hi. Oh, lungdam ung ei Topa. A lian pen tokhom kumpi gam, leitung in a thei lak pan a lamdang pen. Oh, halleluiah. Neih le lam sum le pai sang na manpha zaw, na thupina bang tawh teh thei hiam? Oh, halleluiah. Nong si hi, han sung hong kivui, si ding nong tel, nunna ngah nangin a kituak, cipling pakpal bang nunniam nong thuak. Kei nong it maw, sang pen pa nong si, nong si, han sung hong kivui, si ding nong tel, nunna ngah nangin a kituak, cipling pakpal bang nunniam nong thuak. Kei nong it maw, sang pen pa vei lai. Nong si, oh, halleluiah. Han sung hong kivui, si ding nong tel, nunna ngah nangin a kituak, cipling pakpal bang nunniam nong thuak, kei nong it mawk sangpen pa. Oh, halleluiah. A kituam cipling pakpal bang. Praise the Lord. Nunniam nong thuak. Praise the Lord. Topa kong phat uh hi. Kei nong it mawk sangpen pa. I biakinn ki-apna nei khawm lai ni. Halleluiah. Oh, Topa nang na hun Topa. Nong itna in Topa, tunin Topa, a gapbe itna. Oh, zani tuni kikhel uh a nong itna in tunin Topa na tate tungah na hoihna nong musak hi Topa. Nangmah Kha Siangtho in laitak a na hong sem in. Nangmah Kha Siangtho in a thakin Topa na tate. Oh, nangman hong ompih in. Oh, nangman hong luah in Topa. Nangmah thute kote suah hong guan, nangmah thuman thutakte kote suah Topa nangman. An duh tui duh bang ka duhnate uh ah Topa nangman hong guang ngiat in. Oh, halleluiah. Ka kim ka pam uh ah Topa aw kote. Oh, hong nawngkaisak thei. Oh, kote hong zo theihna tampi a tuamtuamte. Oh, om mah ta se leh tuate pan kote nangman nong honkhia hi Topa. Nangmah phat dingin, nangmah pahtawi dingin kote na biakinn siangtho nong zotsak manin Topa na tungah lungdam ung. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Praise the Lord. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Nangman hong ompih in Topa. Oh, nangman hong makaih in Topa. Hih sungah nangmah Kha Siangtho na hong sem in Topa. Hih sungah Topa nangmah hong teng in. Oh, Jesu nangmah kong phat hi. Oh, Jesu nangmah kong phat hi. Oh, Jesu nangmah kong phat hi. Oh, praise the Lord. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Kumpite kumpi, tote Topa nangmah kong phat uh hi. Nangmah kong liansak uh hi. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, Topa nang kong sam hi. Oh, Topa nangmah kong sam hi. Oh, Topa nangman hong ompih in Topa. Oh, nangman hong makaih in Topa. Oh, nangman kal khat khit kal khat, ni khat khit ni khat. Oh, Topa nangman hong makaih in. Oh, nangmah thu sungah kote hong pha in Topa. Oh, halleluiah. Oh, praise the Lord. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah, Topa. Oh, nangmah kong phat hi Topa. Nangmah kong sam hi. Praise the Lord. Halleluiah. Oh, halleluiah, Topa. Kote sungah nangmah nong teng. Kote laizah Topa nangmah nong om hi. Nangman hong makaih Topa, nangman kote. Oh, ka hihna khempeuh Topa nangman hong gualzawhpih. Oh, tunin Topa, hih phatna, biakna, lasakna a kikaikhawm mawkmawk hi loin Topa, nangmah Kha Siangtho nong luah ngiat in. Nangmah Kha Siangtho tenna. Oh, nangmah biakinn siangtho. Oh, nangman hong makaih ngiat in. Nangman hong luah ngiat in. Oh, nangman hong ompih ngiat in. Nangmah thu, nangmah kammalte, nangmah Jesu min kong sam ngiat uh hi. Nangmah ka Pasian kong sam ngiat uh hi. Praise the Lord. Halleluiah. Oh, halleluiah. Lungdam ung ei Topa, nong ompihnate kicing hi. Nangmah Kha Siangtho nong ompih. Nangmah Kha Siangtho nong makaih. Oh, halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Topa lungdam ung. Oh, Topa na tungah lungdam ung ei Topa, nong ompihnate kicing hi. Nangmah Kha Siangtho nong ompih, nangmah Kha Siangtho nong makaih. Ka hihna khempeuhte ah Topa nangman hong makaih. Hong gualzawhpih in Topa. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Topa, na tate a neu pen pan a lian pen dong Topa, tuni takin kote phatna biakpiakna in ah, nangmah tawh kinaina, nangmah tawh sung thukkhakna, na minthanna hong sak ngiat ta. Amen. Lungdam ung Topa, hunte sung na Kha Siangtho ompih, na tate lungsim kha mit teng honsak in. Nangmah tawh kinaina, nangmah tawh zong thukkhakna, nangmah thu, nangmah kammal tawh duhna, deihna, lunggulhna, gilkial dangtakna hong guan in. O Topa, lungdam ung. O ka neih ding hunte, ka neih lai ding hunte na Kha Siangtho in ompih inla, ka gen ding thute uh a kipan, ka saknate kipan Topa, na minthanna hong sak in. Sathau hong nilh in. Topa, nangmah nong tonpih ding uh tin, hun le vai ka nuntakna khempeuh na khut sungah ap in lungdam in. Jesu Khrist na min thu ngen in, hun le vai ka nuntakna khempeuh na khut sungah kong ki-ap uh hi. Amen. Amen. Praise the Lord. Bangbang ahi zongin ah, halleluiah. Amen. Halleluiah. Thumvei kituakin i khutte lam khawm ci dih ni, khat, khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Thanga hang ei kuai. Tunin a masa in ah Topa na biakinnte a kikhawm thei dingin, a biakinn a om hangin ah a kikhawm thei lo bangin ah hi le